Satu, dua. Baik, terima kasih serangkaian acara memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan juga walimatul aqiqah ampon kalestarian. Ngiring kembali lagi bersama Majelis Salawat Al-Banjari Kampus Al-Bustan. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Salatullah, salamullah, ala Thaha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Kaulâ bâkèt dhâri towan roma, Bapa' Haji Nawawi, nèka asmana. Ibu Hajah Aisyah, nèka rajina. Mator sakalangkong dhâ' sadhâjâna. Shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Wa barik alaihi. Masih bersama Adi R Audi. Mas Iwan, ditunggu gabungannya bersama kami. Juga Mas Tola ya, ditunggu di atas panggung bersama Al Bustan. New Al Bustan. Sing. Baik, terima kasih. Ya, mator sakalangkong atas sadhâjâ rabu longghuna tator bâlâ sadhâjâ undangan ampon olangngaghi bâktona kaangghuy aparèng tandhâ pangèsto. Dek Sohibul Hajat sakeluarga, kangkong-langkong, sareng samolja Haji Nawawi, tur jhughân Ibu Haji Aisyah è tempat ka'dinto. Satu persembahan kali ini saya hadirkan versi, ya, yang tentunya memberikan nuansa terbaru pada kesempatan sore hari ini bersama Sohibul Hajah, ngèrèng kator versi gambusnya Al Bustan, ya. Kator dek Sohibul Hajah yang berbahagia. Mas Sandi sareng Nyonya Rosa. Ya, ator juga keluarga besar. Tunggu gabungannya bersama kami, Nyo Al Bustan, juga ada ADR Audio. Tor jhughân sesepuh, Bapak Haji Nawawi, tor jhughân Ibu Hajah Aisyah. Aisyah, ya. Ta' loppa jhughân sana' karabâ bhisan èngghi ka'dinto Bapak Mas Riyanto. Bersama Ibu kan Sadih. Nah, ditunggu gabungannya bersama kami. Iya. Hah? Ah, terros kan, tinggal dâgghi'. Langsung dâgghi' bilâ pon palèmana sakalè. Pokok aka' nèka. Ta' nèka lebbi polè, Ustaz. Hah? Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli wa sallim wa barik alaihi. Habibi. Insyaallah, insyaallah. Habibi. Habibi, antal hadi, ya habibi. Insyaallah, insyaallah. Allahumma shalli, masyaallah. Tabibi. Allah, masyaallah. Tabibi. Ya Allah. Tabibi, anta qasdi, ya ya tabibi. Lima ya sahiral ain. Masya Allah. Matu hati bait بتزعلي. عينك من تفرغ والبين لك أيام مسعونة. يا زهر عين العنب ما بتبيعونا. Nèser ka orèng bujang. Masyaallah. Bâdâ sè bujang, ghi, Bapak Ustaz? Èngghi, bâdâ sè bujang, Ustaz. Arèya tello'an bujang. Bâh, bujang kabbhi. Nyarèyaghi, Ustaz, nyarèyaghi. Adhu, bilâ sè andi' pasangan. Allah. Bân malem tèdung kadhibi'ân, ampon bhusen kadhibi'ân. Sobung sè aladhina nèser ka rèng bujang. Nèser ka rèng bujang, mon tadâ' sè aladhina. Ghânèka kaka' kaulâ. Èngghi. Kadhibi'ân mangkèn. Èngghi. Ta' nyaman dhâddhi rèng bujang, kan? Ta' nyaman. Ta' nyaman. Terro andi'â sapo. Masyaallah. Andi'â sapo sè bisa abâto. Bâdâ, Ustaz. Bân malem tèdung ko' malako'. È attas ranjang ko' malako'. Sobung sè aladhina nèser ka rèng bujang. Monggo bersama New Al Bustan, yuk, ADR Audio. Prima. Prima Record. Sohibul Hajat. Ya. Terus si Molja Bapak Ari Sandi bersama Nyonya Rosa. Terima kasih, satu persembahan bersama Al Bustan. attas ranjang, ko' alako sobung sè aladhina, dâsar orèng bujang, ya Allah, ya Allah. Hei, asik. Masih bersama Al Monggo Bapak Haji Nawawi, Mas Sandi. Versi kampus, dua lagu sekaligus bersama kami, Nyo'al Bustan, juga ADR Audio. Terima kasih kerjasamanya. Monggo, Ustaz Fathar. Baik, terima kasih. Satu persembahan ampon kator sadhâjâ rabu, ya, dengan versi gabus ya, Al Bustan pada kesempatan sore hari ini. Alhamdulillah, ampon kator bersama Majelis Salat Al-Banjari Gabus Al Bustan yang didukung langsung bersama ADR Audio dan juga Prima Record Multimedia Video Shooting, ya, yang masih setia bersama kami di kesempatan bâjâ sore mangkèn. Orbhâghhi kabhungaan dan juga kajumambârân dâ' Sohibul Hajat sakeluarga, tarètan sè molja Pak Haji Nawawi, tor juga Ibu Hajah Aisyah, kong-langkong sè ampon ghâdhuwân katoronan è arè mangkèn, tarètan arisan di bersama Nyonya Rosa tentunya. Ucapkan selamat berbahagia, mudah-mudahan Asyifa Yusfina Sandra menjadi anak yang soleha, yang berbakti kepada kedua orang tuanya. Amin ya rabbal alamin, ya. Baik, satu persembahan versi kampusnya Al Musta'an ampon kator, sadhâjâ rabu, sadhâjâ pamiyarsa kong-langkong Sohibul Hajat sekeluarga. Ya. Satu persembahan kali ini saya hadirkan bersama Ustadz Rusdianto, ya. Cocok. Ghellâ' Mas Sandi minta cocok carang. Kèng ta' muncul ghi' buru. Beri ghâllu. Ya. Cocok carang. Satu persembahan ngèrèng kator, cocok carang bersama Ju, Al Bustan Ustadz Rusdianto bersama ADR Audio. Monggo, shallu ala Nabi Muhammad. Allahumma shalli wa barik alaihi. Jhâ' ambuwân bâbâna perrèng, ècaca' ghâbâyâ tabi'. Jhâ' aghângguwân andi'na orèng, bilâ èngèr kodhu èkabi'. Kodhu tanggung jawab, Mas Sandi. Kodhu, iyâ. Monggo, Ustaz. Jhâ' ghun bisa lebur ka binèna orèng, tapè kodhu bisa tanggung jawab. Ta' tanggung jawab, jhâ' patemmo. Kamekasan ajhâlâna. Mellè parot kajuna odi'. Jhâ' bur-lebur ka tatangghâna. Ma'lè ta' notop jhâlânna dhibi'. Terros, Ustaz. Motat, motat. Ghârâp. Pajhâu sakadhâ. Ta' onèng sè matora ghulâ ca'èpon Mas Sandi dhâggi' ghânèka. Mellè mènnya' ka pabiyân. Jhâu. Mellè tèkèr cèng modâna. Ampon bânnya' kadhâddhiyân, bilâ èngèr ondur kajhâuna. Maklum, Ustaz, padâ Jakarta'anna, nyarè aman ghâllu kajhâuna. Sementara. Bilâ aman molè, èngèr polè, ngobâi polè, Ustaz. Abâli polè bilâ aman. Monggo, beris. ADR Audio, monggo. Yo, Al Bustan. Prima Record. Asik. Yo, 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 yo. Asik. Adep Said Majid. Matur sakalangkong. Baik, terima kasih. Ambuwân bâbâna perrèng. Bâbâna perrèng. Ècaca' ghâbâyâ. korset, aot-saot. Ambuwân bâbâna perrèng. Bâbâna perrèng masa dhiri. Yâ aghâbâyâ tabi'in, yâ aghângguwân dhina orèng. Dhina èngèr kodhu èkaè. Yâ aghângguwân bâbâna perrèng. Yâ perrèng, kok. Aghâbâyâ tabi'in, yâ aghângguwân dhina orèng. Dhina èngèr kodhu èkaè. Ada yang pesan, Bang. Pesan diri, ya. Motor sakalangkong. Motor sakalangkong. Bapak Mas Rianto, motor sakalangkong, Bang Saipon. Motor sogok. Mellè mènnya' ka papèyan, mellè tèkèr jhâ' modâna, apa bânnya' kadhâddhiyân, bilâ èngèr ondur ka jhâuna. Mellè marmar abâdhâ kardus, apacaran torè pajhât. Bilâ èngèr ollè ta' todus. Mator sakalangkong Mas Andi. Kang sadhâjâna. Baik, terima kasih. Ya, asik, asik. Kersa kalangkong. Monggo, Mbak, Mbaknya juga. Mellèya madung, pamolèna lèbât tobellâ. Saporana bânnè dung-adung, coma maènga' dâ' kalèbâdhâ. Rèng kènè' ma' soro rabas, kakobâna lèbât topo potè. Durèng binè' papènter arabât, ma' lè-lakè ta' nyarè polè. Bâbâna berrè' kayu modè. Mator sakalangkong. Masih bersama ADR Audio. Prima Record. Ada Barasman. Mator sakalangkong. Mator sakalangkong. Iyâ, mator sakalangkong. Mator sakalangkong. Ana bârna. Sapolo tapè ta' bhâghus. Bilâ èngèr bân tatangghâna, nangghung malo atolo todus. Pamekasan acalana mesendhi. Kota kajuna odi'. Caran tatangghâna, ma' lè ta' notop jhâlânna dhibi'. Jamuan bâbâna berrè'. Bâbâna berrè'. Ghâbây, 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 ghâbây. Dina orèng bilâ èngèr kodhu èkabin. Jamuan bâbâna berrè'. Caca ghâbây tabi'. Ya gangguan dina orèng bilâ èngèr kodhu èkabin. Iya, mator sakalangkong, ya. Iya, terima kasih. Cocok carang buat Mas Ari Sandi, ya. Baik, terima kasih, satu persembahan masih bergulir di sore hari ini. Semoga selalu kita tetap dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan terima kasih saya ucapkan buat gabungannya. Ya, terima kasih juga pangèsto bhâbhârâ bersama Ju Al Bustan dan masih juga bersama ADR Audio Professional Sound System. Kebanggaan kita semuanya tentunya masih bersama Prima Record Multimedia Video Shooting, ya. Masih berlanjut, Ustaz Khairul Umam, masih berlanjut. Iya. Nèka buruan bagian lakè'an. Iya. Baik, ke satu persembahan. Ngala' toju'. Toju' mancing, Ustaz. Oh, mancing. Mancing, iya. San-mèsan mancing, ya. San-mèsan mancing, ngala' mancing. Cek, anu. Yuk, masih bersama Ju Al Bustan, satu permintaan nyangkolè. Dari sang Prima, Kerupuk Prima Record. Nyangkolè tangis, Ustaz. Iya. Engko' ma' ghâbâghân mik rè. Ah, rowa ngoroba ca'na. Jhâ' sangkolè tangis, sangkolè pèssè apa? Yuk. Ghânèka berarti Ustaz Rusdi, artèna nyangkolè tangis, èkaèmbâ. Oh, nèka. Èkaèmbâ. Ètangèsè bilâ sobung ghârowa. Bânnè ka bhunga. Sè bâdâ ca'-oca'an nyangkolè tangis ka'dinto Ustaz èdina pa'-reppa'na nèser. Ah, ghânèka, Ustaz. Dhâddhi bilâ pon sobung nèka nangis, berarti èmbâ. Artèna jhâ' sè ngeta'ne terros. Mate. Baterina jârèya, baterina bâgi, baterina. Odi', odi', odi'. Baterina karè sabâi. Oh. Iyâ, iyâ. Tina jhâ' molè, jhâ'. Jhâ' mellè, jhâ'. Baik, satu persembahan nyangkolè tangis kembali bersama Ju Al Bustan, Ustaz Febri Wahyudi masih bersama ADR Prima Record. Monggo. Iya. Monggo. Rassa korang dâ' Nabi sè molja. Insyaallah, insyaallah. Terro abdhina sè tapangghi. Ajunan Nabi sè palèng molja. Nabi panutan ommat sadhâjâ. Abdhina korang tadâ' tampana, ngabâsa dâ' ka Salèrana. Atè arassa korang dâ' ajunan Nabi Muhammad panutan ommat. Satu persembahan nyangkolè tangis bersama Ustaz Febri Wahyudi, Asik ADR Audio. Nabi arebbhân ommat sadhâjâ. sallim wa barik alaihi. Baik, terima kasih satu persembahan, ya, Nyangkolè Tangis, ya. Baik, Bapak Ibu hadirin serta seluruh keluarga besar è tempat ka'dinto, sè bhâdhân kaulâ molja'aghi, tan-tarètan tor bhâlâ sapotar Atom, jhughân sè bhâdhân kaulâ molja'aghi masih bersama Jo Al Bustan di kesempatan sore hari ini. Ya, Ustadz Khairul Umam. Èngghi, lerres, Ustadz. Ya, mungkin satu persembahan lagi, Ustadz, ya. Persembahan lagi. Ya. Satu persembahan lagi dari kita, kami ca-kanca majelis selawat Al Bustan. Kaator dâ' sadhâjâ sè molja, Sohibul Hajah Mas Sandi, tor jhughân sè seppo Bapak Haji Nawawi, tor jhughân Ibu Hajah Aisyah. Nyaman abinè duwâ'. Ètotobhâ kalabân dirilis. Pèpè Kalompang, Ustaz. Kalompang. Palèrèghâ aghâbây ta' nyèddhâ-tèdhu', ta' atemmo saarè, atè bulâ kerro. Rabbana, dhika ta' jhubâ' bân ta' raddhin. Ta' atemmo saarè, atè bulâ kerro. Pèpè-pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu rang-korang, aghâbâyân ngerrongè, kolè'na celleng seddhep, bânnya' sè ngasennengngè, bânnè raddhin bân bâdâ, tapè raddhin alami, lakar dhika alami. Sekaligus pamitan kepada Sohibul Hajah Bapak Haji Nawawi, tor jhughân sebagai tembang terakhir, Mas Sandi, tor jhughân Nyonya. Rasa ya. Rabbana, dhika ta' jhubâ' bân ta' raddhin, tapè bilâ èabâs dhika ta' nobughi. Palèrèghâ aghâbây ta' nyèddhâ-tèdhung, ta' atemmo saarè, atè bulâ kerro. Iyâ, terasana coma dhika sèttong. Pèpè-pèpè kalompang, bibir jeruk saloni, mèsem madu rang-korang, aghâbâyân ngerrongè, kolè'na celleng seddhep, bânnya' sè ngasennengngè, bânnè raddhin bân bâdâ, tapè raddhin alami, lakar dhika alami. Berlanjut bersama Al Bustan. tè-atè. Yâ, resep ka tè-atè. Cè' sakèngnga bulâ ngaollè kadhika, bulâ ajhânjhiyâ siap satèya'a. Napa sè èpènta bân bulâ èbâghiyâ. Kolè'na konèng manis, bibirra mèra tèpès, aoker konco'na alès, senneng dhu bulâ ngabâs. Dhika cè' raddhinna, kantha bonèka Barbie, matoro' atang cinta, tolong tarèma'aghi, matoro' atang cinta, tolong tarèma'aghi. Satu putaran lagi, Mas. Ayo. Bibir Tepes Prima Record. Audio. ADR Audio. Asik. Ro'omma malatè, ro'om ta' rè-marè, tapè ro'omma dhika nyarep sepekatè-atè. Jhâ' sakènga bulâ ngaollè kadhika, bulâ ajhânjhiyâ siap satèya'a. Napa sè èpènta bân bulâ èbâghiyâ. Kolè'na konèng manis, bibirra mèra tèpès, aoker konco'na alès, senneng dhu bulâ ngabâs. Dhika cè' raddhinna, kantha bonèka Barbie, matoro' atang cinta, tolong tarèma'aghi, matoro' atang cinta, tolong tarèma'aghi. Matoro' atang cinta, tolong tarèma'aghi. Mator sakalangkong. Iya, mungkin baik, terima kasih, satu persembahan merupakan persembahan yang terakhir. Iya, sakadinto dari bhâdhân kaulâ sareng majelis Salat Al Bustan. Pamit undur diri, kong-langkong dâ' Sohibul Hajah, sareng sè molja keluarga besar Bapak Haji Muhammad Nawawi, terus juga Ibu Hajah Aisyah, sareng sadhâjâ keluarga besarèpon ka'dinto, korang sareng lebbi nyo'ona sapora. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. ADR Audio.